Olá, loron di'ak, ha'u José Cabral, husi UNICEF Timor-Leste, i ho tempu ida-ne'e, ha'u hakarak fahe koñesimentu kona-ba aplikasaun ida ho naran Kobo Toolbox no Kobo Collect. Entaun, saida mak Kobo Toolbox? Kobo Toolbox mak hanesan aplikasaun ida ne'ebé ke ita bele uza hodi rekolla dadus no hala'o análize ba dadus sira ne'ebé ke ita rekolla uza telemóvel. I barak liu programa ida-ne'e, aplikasaun ida-ne'e, uzadu liu husi ema sira ne'ebé ke hala'o servisu umanitáriu nian, no profisionál i peskizadór sira ne'ebé ke hakarak hetan no hatene saida maka situasaun atuál iha terrenu nia laran. I saida mak di'ak husi aplikasaun ida-ne'e maka programa ida-ne'e, aplikasaun ida-ne'e gratuita. Ita bele uza sein limitasaun no tempu. Entaun, saida mak Kobo Toolbox bele halo? Ida mak nia bele rekolla dadus. I prosesu rekollamentu ba dadus ne'ebé ke hala'o liuhusi Kobo Toolbox ida-ne'e fasil tebetebes i lais tebes. Saida mak ita-nia ofisiál de kampu sira ou enumeradór sira hatama ou rekolla iha kampu, ita iha Dili ou ita iha sentru bele hetan nia rezultadu ne'ebé ke lais kedas, imediatamente. I ida-ne'e mak halo programa ida-ne'e, aplikasaun ida-ne'e di'ak tebetebes i halo ita-nia servisu ba monitorizasaun fasil tebetebes. I depois, aplikasaun ida-ne'e mós bele halo rekollamentu ba dadus ne'e liuhusi meius online no mós offline. Ba offline nian, ida-ne'e mak ita sei uza fali nia aplikasaun ida ho naran Kobo Collect. Kobo Toolbox mós bele halo análize ba dadus ne'ebé ke ita rekolla tiha ona. I nia bele mós jere gráfiku ne'ebé ke automatikamente bele mosu iha parte dashboard husi Kobo Toolbox nian. Ida-ne'e halo ita-nia servisu fasil tebetebes, tanba ita bele haree kedas rezultadu jerál kona-ba situasaun ou buat ida ne'ebé ke ita hakarak hatene ou buat ida ne'ebé ke oras ne'e daudaun ita halo hela ita-nia peskiza ba, nia situasaun jerál ne'e mak oinsá, ita bele hatene kedas liuhusi nia gráfiku ne'ebé ke hala'o automatikamente husi Kobo Toolbox ida-ne'e. I iha parte seluk mós, ita bele download nia informasaun sira, dadus sira ne'ebé ke ohin hatama tiha ona husi ita-nia enumeradór, iha formatu Excel nian. Ida-ne'e sei halo ita-nia servisu di'ak liután, tanba ho Excel ida-ne'e ita bele halo análize ida tuir saida mak ita hakarak. Tanba hanesan ohin ha'u temi tiha ona, ohin husi parte primeiru ne'e, Kobo Toolbox ne'e bele jere mós gráfiku ne'ebé ke automatikamente. I ida-ne'e às vezes la tuir saida mak ita-nia hakarak. Maibé, kuandu ita hakarak hetan gráfiku ne'ebé ke mais detalladu liu, entaun ita bele hala'o ou hetan gráfiku sira-ne'e liuhusi Excel. Ida-ne'e maka ho programa Kobo Toolbox ida-ne'e, aplikasaun ida-ne'e mós bele fó oportunidade ba ita atu hetan versaun Excel nian husi dadus sira ne'ebé ke ita-nia enumeradór sira hatama tiha ona. I depois buat ida ne'ebé ke di'ak liután husi aplikasaun ida-ne'e maka nia mós bele jere mapa. Entaun, ita bele hatene loos pontu-pontu ou iha fatin ida ne'ebé de'it maka ita-nia enumeradór sira foti dadus. Ida-ne'e di'ak tebetebes tanba ita bele iha mapa ida ne'ebé ke wainhira ita halo ita-nia aprezentasaun kona-ba dadus ne'ebé ke ita iha, ne'e sei sai buat ida ne'ebé ke interesante liu ba ema atu haree. I ida-ne'e mak ha'u sente hanesan buat ida ne'ebé ke di'ak tebes, buat ida ne'ebé ke furak tebes husi aplikasaun Kobo Toolbox no Kobo Collect. Ida-ne'e mak parte introdusaun nian ba Kobo Toolbox no Kobo Collect. I parte tuirmai fali, ita sei ko'alia buat sira ne'ebé ke detalladu liu, oinsá atu ita kria konta ba Kobo Toolbox nian. Entaun, mai ita hahú oinsá ita atu kria ita-nia konta ba Kobo Toolbox.